Paise ami. Isor laga naam ucha kuri dia ase. First te, aji morning te ama khan pap laga kotha kuri thakise. Pap kuria time te Isor para ama khan ke morom para maaf dise hoile, repent hoise hoile, mon bodli hoise hoile, ki kuribo lagibo etia? Bhabna kuri ahise. Pastor apni ke koise, apni evening te bi time lobi de koise. Bishi khushi ase. Enika kuri kene, Isor ami aji rati te ki koile bhal hobo, bhabna kuri kene ja time te, repentance laga, nahoile bi ama khan etia toh hoile pap kuri kene, Isor para ama khan ke maaf kuri dise, etia toh ki kuribo lagibo? Etia toh Isor kam kuribo lagibo toh. Bhabna kuri loise. Etu nimite prarthana kuri kene ahi ase. Aji dangor hobi, choto hobi, bura buri hobi, jawan chokra hobi, bacha hobi, kiman jon yate ahi kene ase, ama khan choto para dangor tak Isor laga kam kuribole paria laga manu ase sob. Etu nimite Isor ke thanks dia ase. Ecclesiastes chapter 3 te koise, tate, "A time for everything under heaven," enika koise. Heaven laga niche te thakia time te time alag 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 ase. Jonom kuria laga din thakibo, shadi kuria din thakibo, muria laga din thakibo, alag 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 din. Ami morning te koa nishina, etia aji tu hoile youth day ase, ami laga bacha charta ase, tai khan bi, ami khan tin bar tate jai kene service loise, aji tu youth day ase, jai kene tate service lobo de koise, ai iman bishi khushi paise. Tate ki janise, aji evening prayer fellowship te ama khan bi ki koise kobo, apni khan bi ki janise kobo de koi kene tai khan ke youth day te pathai dise last service te. Ama khan bi Lord's program enika loi kene 3 tarik para start kuri kene aji evening ponchise. Beginning para aji evening tak to apni decision ki loise? Ami decision ki loise? Ishwar laga close kura tu kiman tak jabo parise? Ami hobi, apni hobi, tai hobi, kun hobi? Moina program laga 3 din thakia toh ami iman enika labh paise. Apni muk para nakoile bi enika bhabna kuri ase hola. Ama khan aji ekta duita kobole mon thakia, last service te kobole mon thakia toh, Ishwar para ami laga gao enika bhal dise hole, ami aro ami laga family tu Ishwar nimite ki kam kuri dibo paribo? Ishwar para enika sas ulabo paria laga dise hole, ami in return what I can do for the Lord? Ami Ishwar nimite ki kuri dibo paribo? Ama khan etu challenge kuribole mon ase. Ami kotha kura time te ami laga listeners khan, congregation khan tu hoile upset mood te thakia nishina. Ami ke sabi la ekbar. Enika thakile ami khushi nai. Hansibole mon. Na, nohoi. Ama ekta saguli pali thakise. Iman dangor hoise. Dangor hoise, iman khushi. Morning te uthile bi etu saguli ke sai kene, choi kene, iman khushi para saguli tu choi thakise. Ek din tu tai laga saguli, chor manu khan para tai laga saguli tu chor kuri loise. Mon dukh para kandi kandi thaki kene moina moina jaise, sal sal jaise, to napa hoise. Kandi kene etu saguli dangor morom kuri thakia to, pali thaki kene hara ja to. Murgi choto hoile bi hara jale, muri jale, ama khan tu bishi morom lage to, na nohoi? Ama khan saguli dangor ekta pali thaki kena hara tu mamuli naho to. Kandi kene moina sal jaise. To etia to hoile mon alop aram paise, sal khatam hoisile. To etu nishina prayer fellowship revival meeting dangor ekta thakia time te preacher matisile, preacher to hoise hoile mustache. You know what is mustache? Mustache dangor thakise koise preacher to. To preacher to jai kena pulpit te khara kura logote etu ama to preacher ke sai kene, tai laga sakuli nishina hoise bhabna kuri kene kandia tu suru. Kandi kene, "Ai, ami laga sakuli itu nishina aru return kurile bi kiman khushi hobo na," kuri kene kandi kene enika kura time te preacher tu aru ami laga kotha tu ama laga mon te choi ja ase tu kandi ase tai. Preaching khatam hoa piche te jai kene, "Ama, apni blessing bishi paise de." Tai ke enika kura time te ama para ki koise? "Ami laga sakuli bhabna kurise to," enika kuri kene, tai laga sakuli bhabna kurise koi kene, tai laga sakuli exact ase enika koi kene. Itu bi hansa nai. Apni khan. Nahansile aru ekta kobo. Nahansa tak to hole koi thakibo aji to. Pastor logote time mangi loise, pastor para time dise. Pastor ekta to kotha kuribole time te family te maiki mota duijona olop jhagara hoise neki? Ekjon ekjon ke gali kene, bia kotha koi kene. To pastor to prarthana kuri thaki kene, tai laga sermon book, ami sermon book ekta ase, etu nishina nahoi kene, dusra wala ulai kene, phak pulpit te jaise koise. To pulpit te jai kene kotha suru to ketia suru, kenika suru kuribo, kenika end up kuribo, khatam kuribo, najani kene koi thake, repetition koa piche te kobo, aru tai laga sermon book na hoise, ekta ulale bi aru tai ki kobole mon ase, najana hoise, enika kuri kene koi thaki kene. Aste, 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 aste para manu ekjon bahar te jabo, nahibo, ekjon bahar te jabo, nahibo, enika kuri kene last te sob jaise koise. Ekjon tu dorja osor te bohi kene, enika ghumai kene, adha tu enika ghumai kene sai ase. Hoile bi enika time te tai tu jor para aru kotha kuribo, aru etu tu naghumai kene, aru enika hansi kene tai laga kotha hunia nishina, enika kuri kene, ekjon hoile bi mon bodli kuribo parise hoile, hoise, enika kuri kene tar kotha kuri thaki kene, last te tar bi upai nai, khatam kuribo lagibo, sermon tu ki koa ase na bujia hoise, kintu khatam hoa piche te jai kene tar logote handshake kuri kene, "Apni aji bishi khushi paise na? Blessing paise na?" "Nai, ami tu chowkidar ase to. Ami dorja bon kuribole apni ke he rukhi ase to." Etia to hansise, aru nakobo dusra. Nahansile aru kobole asile. Ami tu aji tai nishina enika iman 3-4 hours tu najabo. Hardly 45 minutes nishina time lobo. Ama khan mon bitor te prarthana kuri thakibi. Koa nishina, ama khan repent kura piche te, mon bodli kura piche te, Ishwar nimite kam kuribole privilege paise. Ami hobi, apni hobi, tai hobi, bacha hobi, ama hobi, baba hobi, chokra hobi, chokri hobi. Itu laga tu hoise hole full time jai kene Bible dhuri kene enika kura laga koa nai de ami. Apuni kitchen te thakibi, Ishwar kam kuribo pare. Hotel te thakibi, city te thakibi, Ishwar kam kuribo pare. Kot kot thakile bi apuni character para Ishwar kam kuribo pare. Itu koile manu bhal hobo, itu kurile manu tu khushi hobo. Enika hoise hole Ishwar kam kura ase to. Na nohoi? Pani ek cup hoile bi itu bi Ishwar kam kura ase koise nohoi. Itu bi blessing pabo koa nohoi. To ama khan aji kiman jon yate ahise, ama khan Ishwar kam kuribole nimite ki ichha ase, ki kuribo pare ase, prarthana kuri thakibi, bhabna kuri thakibi de. Topic tu hole serve the Lord. Ishwar kam kura la. Joshua chapter 24 verse 15 te koise. Joshua chapter 24 verse 15 te koise. Ami ama khan sob nimite puri dibo. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your fathers served beyond the river or the gods of the Amorites in the whole land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Amen. As for me and my household, we will serve the Lord. Kiman dangor laga kotha, kiman khushi laga kotha. Ami aro ami laga bacha, ami laga mota, ami laga chokra chokri khan, ami laga relatives khan sob tu Ishwar laga kam kuribo. Khushi laga kotha nahoi etu. Ami some years back, Chokri area te youth fellowship te jai kene kotha kuri thakishe. Etu time te ami laga friends ama khan tinjon speaker ase, ekjon tu koishe, etu laga kobole mon ase aji. Ami laga mon te ahi jaise. Naga Christian khan ajikali Christian kuria toh bhoi lagi kene Ishwar kam kure ho. Half hearted. Mon adha loi kene Ishwar kam kure ho, koi kene. Tai koise, Romanian khan toh, Romanian toh Romans khan koi ase de. Naga manu enika koa, Romans khan. Christian hi ase, hoile bi tai khan Ishwar ke worship kura toh nominal, ekdom nan san para hi kurise, koise. To ekta group tu army laga dress lagai kene, bonduk bhal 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 khan loi kene, ek din jai kene church te pastor kotha kura time te jai kene, dorja osor te ahi kene warning dise koise, church te ahi kene. Apni khan aji para kun tu Ishwar laga kotha kobo, kun tu Ishwar laga side te thakibo, tai khan murai dibo, itu side te jabi. Apni khan aji kun tu Ishwar ke chari dibo, Ishwar laga kotha aru nakobo, itu khan tu bachai lobo, itu side te jabi. Enika koise. Enika time te half hearted, mon asol Ishwar logote nathakia khan toh hoise hoile, itya muribole mon nai. Ami bacha nimite ase, ami ghor nimite ase, ami laga mati nimite ase, ami laga kam nimite ase. Bhoi lagi kene thakia khan toh hoile, ami Ishwar ke charibo upai nai. Tate jaise. Enika kura toh hoile almost jaise koise, muribole mon nathaki kene. Last te Romanian khan soldiers khan tai khan laga dress ulai kene, ama khan bi nijor manu hi ase toh. Ama khan bi Ishwar kam kura manu khan hi ase toh. Ajikali Ishwar kam kura tu itu nimite church growth nakura hoise toh. Church e spirit tu kam nakura hoise toh. Ishwar kam kura tu time pa time te hi kuribo, manu jabi koa time te jabo, nahoa time te tu hoile khushi para enika kuri kene. Itu nimite, itu system tu change kuribo lage aji para. Ishwar kam kura tu enika nohoi. Murile bi bachile bi ami jabo. Murile bi bachile bi ami enika kuribo, enika kuri kene Ishwar kam kuribo lage. Enika kuri kene tai church te challenge kuri dise koise. By chance, itya para ama khan 10 mon khan enika ahi kene ama khan ke, ami ke murai di kene apni khan ke bi murai dibo. Ishwar laga kotha hunile, apni khan bi kote ase, position kote ase? Ami ke bi apni, itya apni ke murai dibo hoise hole, ami bi ami laga maki ke bhabna kuribo, relatives khan ke bhabna, church bhabna kuribo, charta bacha ke bhabna kuribo, enika hobo neki? Kintu ami biya hole bi, bhal hole bi, Ishwar para ami ke bachi dise. The rest of my life, I will do something for the Lord. Bachile bi, murile bi, itya toh ami ki kuribo paribo, Ishwar nimite kuribo paribo. Enika decision loi kene Ishwar kam kuribo para manu kiman jon ase? Yeah, if I happen to ask you to raise your hand, ami apni khan ke koi kene, ekjon ekjon ke koi kene, hat uthabi toh koile kiman jon hat uthabo paribo? Ki jane? Ami apni khan ke huti kene hat uthabi kobole nahoi. Hole bi nijor ke question kuribi toh. Ami Ishwar kam kuri kene 10 sal hoise, 5 sal hoise. Ishwar kam kura matlab, apni pastor khan nishina full time yate kura laga, itu koa laga nahoi. Prayer group te, prayer cell te thaki kene 20 sal hole 30 sal koi, itu koa nahoi. The day when you took water baptism, water baptism loa laga din te apni ki bithor te loise? Pastor logote, ordained minister logote, aji para bhal kam kuribo na? Hoi. Shadi nakura tak tu boyfriend nathakibo na? Hoi. Girlfriend nathakibo na? Affair te nathakibo na? Bia kam nakuribo na? Hoi. 100 paile 10 taka tu Ishwar laga ase, jane na? Hoi. Enika kuri kena shadi kura piche te bi backslide. Aru baba ama kura piche te bi backslide. Enika kura manu bi bishi thake de. Nam sob nakoile bi apni khan bhal para apni laga neighbors khan bhabna kuribi to. Isor kam tu kuri ase hoile bi last din na punchi kene enika hoise to tai to. Enika hoise to. Ami morning te koa nishina, David nishina desire para control kuribo napari kene backslide hua to, adulteries kam kuri kene pap kam kuri ja nishina. Ama khan bi, including myself, ami ke bi challenge kuri ase de aji. Ama khan kote ase? Isor kam kura tu kote ase? To Isor kam kura tu hole serving God, serve the Lord. Serve tu itu tu hoise hole Isor laga kam kura tu ase. To servant tu kun ase? Servant tu kun ase? Servant matlab ki ase? Servants derive from Greek word diakonos and doulos. Servant matlab ki ase? Bo Isor laga bacha ase to, Isor laga servant ase to. Ami bi enika koi hola, ami bi enika koi. Ami Isor laga bacha ase to. Christian means the followers of Christ. Isor kote jai, ta laga footstep te enika ja to Christian koi to. To servant of God to matlab ki ase? Servant to ki ase koise hole, diakonos. Ekta to diakonos. Diakonos to ki ase? Deacons. Church te deacons kura khan ke koi ase diakonos to. Aru deacons khan to tai khan laga kam ki ase hoise hole, table te saman thakia khan thik tak ase na nai bhal para sai thakibole nimite. Nahoile bi tai laga congregation khan kiman jon ase thik tak ase na nai etu bhal para sai thakibole nimite diakonos to etu koa ase. To doulos tu ki ase? Doulos tu hoise hole slave. Slave tu ki ase koise hole, ami laga life sob di kene manu nimite bhal kam nimite dia. Slave. Slavery enika koi to. King laga slave enika bi koi to na ama khan. Servant tu hoise hole somehow tai tate jabo, yate jabo hole bi jabo pare, ki ki kuribo pare hole bi slavery, slave khan tu hoise hole ki ki hole bi ekta nahutia tak tu hole khushi para kuribo napara hoi jai. Slave. Ama khan Isor laga kam kura manu khan tu we consider ourselves as a slave. Slavery. Manu laga slave nishina bhabna nakuri ase hoile Isor laga kam kuribo naparibo. Enika koise de. Etu karne Mark chapter 10 verse 45 te koise, "Jesus did not come to be served, but to serve." Yate koi dise to, Mark chapter 10 verse 45 te clearly koi kena ase to. Isor aha tu manu para tai ke serve kuribole laga nahoi kene, tai tu manu ke serve kuribole nimite ahise. Isor kam kura tu etu ase de. Ama khan dangor hobi, reverend hobi, pastor hobi, deacon hobi, prarthana prayer cell te thakia wala hobi, kun hoile bi ama khan nijor bhabna kuri kene slave nishina consider nakura tak Isor laga kam dangor kuribo naparibo koise. Kile? Isor tai para hi koise yate. Etu nimite, dear church, ama khan aji tu hoise hole Isor laga kam kuribole decision loya ase, challenge loya ase. Kiman sal prithibi te thakibole ase? Bible te koa tu ami koa aji koise, satjon nishina tu 900 years bachise. Itia tu hoile Psalms number 90 verse 10 te saise hoile, manu laga life length tu 80, 90, 70 years. Sabi, Psalm number 90 verse 10 te koi kena ase de. Manu kiman sal prithibi te thakibo paribo? Hardly 80, 90. Kintu Isor khushi hoise hole, itu para bi lamba dibo pare. To ama khan 70, 80, 90 prithibi te thakibole time te itia kiman sal hoise apni, ami? Kunba to 60 thakibo, kunba 70 thakibo, kunba 50 thakibo, kunba 40 thakibo, kunba 20, 30 thakibo, sabi. Prithibi te to hole khata din hi thakibole ase de. Itu nimite ama khan Isor kam kuribole to hoise hole, ami age te koa nishina, jai kene, dur te jai kene, poisa bishi khilai kene, etu ekla nohoi. Hoile bi apni nijor school te bi, college te bi, kitchen te bi, office te bi, church te bi, kot te hoile bi, apni laga manner, character bhal thaki kene, manu para apni ke jani, apni ke sai kene Ishwar janibo parise hoile, Ishwar kam kura ase de. Manu toh alag alag ase. Light bulb nishina ase. Light bulb, ami bathroom te toh hoise hoile light bulb toh 5 power, 5, 10 hi diye toh. Bishi light nadiye. Bedroom te toh hoile enika bishi light nadiye. Bishi light dise hoile ghumabo napare toh. Aru bahar te jaise hoile street light 200, 500 nadise hoile aru light iman dangor dibo napare jai. Itu nishina manu laga life bi enika ase. Kunba toh bishi thun thakibo, kunba toh ami nishina thukia thakibo, kunba toh hand to mouth thakibo, kunba toh hoile salary 2-3 lakhs bi pai thakibo, kunba toh 20-30 thousand bi pai thakibo. Hoile bi ama khan laga level te Ishwar laga kam kuribo pare de. Ami khali 3000 paile bi, moina te 1000 kamai kene 3 moina paile bi, Ishwar kam kuribo pare. Ami bacha time te ami laga baba morise. Ama toh kheti kam kuri kene 1000 kamai kene ami ke palise. Ami 9.5 years toh manu ke serve kuri kene, manu laga kam kuri kene puri ahise de. Kandi thake bishi bhag toh ami. Ama para kiman kamabo, 300 to 350 nishina hazar kamabo paribo ek moina te, bhabna kuribi. Itu tai bi necessities, needs nimite tai bi 100 tu rakhibo lagibo. To 200, 300 ami ke dibo paribo. Ami itu loi kene sob kuribo napare to, maintain kuribo napare to. To Saturday ahise hole ami 1000 bisari kene jai kene 1000 kam kore. Plain manu khan, labor manu khan logote jai kene labor kam kore. Ketiaba to jai kene septic tank bi ulai, latrine laga daba khan bi ulai. Ami tu sorom nai. Ishwar kam kuribo hoise hole sorom nai. Manu ke jai kene aji digdar hoise, 50 rupees dibi dok, to sorom ase. Mon bodli hoa piche de, ami Ishwar laga age de life dia piche de, kam kura tu sorom nai hoise. Misa misi para enika pabole tu hole sorom. Manu ke thomki kene enika pabole tu hole sorom. Ami enika kuri kene ahise. The hardest job in my life is serving God. Sobse dukh kam tu Ishwar kam kura tu ahi ase ami laga life te. Hole bi sobse mon aram tu Ishwar kam kura tu hi ase aru. Ami kile etu koa ase hole sob control kuribo lage to. Life te tate jabole mon thakile bi control kuribo lage. Itu kobole mon thakile bi control kuribo lage. Itu khabole mon thakile bi control kuribo lage. Enika sabole mon thakile bi control kuribo lage. Enika nohoi kene free hand para Ishwar kam kuribo napare to. Yate Bible te koa nishina, ama khan ke consider kuri kene, humble kuri kene, manu laga servant nishina nahoise hole Ishwar kam kuribole effective nahobo koa nishina. Ama khan aji yate challenge kuri dia ase. Ami logote, eki logote puria khan etia kunba toh hole ami logote ahi kene, aji 500 lage ho. Bhara nai hoise, bosti te jabole asile, aunty bimar asile, enika hoise ho. Enika kuribo lage, enika. Ami poila tai khan laga kapur dhula khan. Monsa anibo tai khan toh Haryana te, Delhi te thakise. To monsa anibo tai khan toh birai thaki kene Sunday ahibo, ami toh monsa pakai kene tai khan ke rukhi thakibo. Aru evening te ahise hole ki logote khabo. Tai khan laga kapur khan dhulabo. Bachise hole sabun bacha khan ami itu loi kene gosol kuri kene ahe. Enika manu ase de ami. Dada duita thakise, dangor dada duita thakise, tai duijon para ami Haryana te thakia time te ami ke sponsor kurise. Kintu itu 4.5 years to ami manu laga slave kuri kene, manu laga serve kuri kene, enika Ishwar kam kurise de. Itu music purise, theology purise, enika kuri kene. Chokra chokri khan aji kinika bhabna kuri ase? Ami tu degree iman nai, Ishwar kam kuribo napare, enika laga nohoi de. 12 disciples khan alag alag profession te Ishwar para tai khan ke matise to. Na nohoi? Kunba tu tax uthai kene thakise, kunba mas dhuri thakise, kunba alag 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 kam te bira time te Ishwar para matise nohoi. We don't need to worry about our qualification or degree. Ishwar kam kuribole nimite, kintu ama khan commitment. Mon bhitor te commitment strong ase na nai, Ishwar tu itu hi dekhe ase. Itu hi sai ase. 12 disciples khan kun tu theology puri kene ase? Najane to, background puri jale bi kun bi theologian nai to. Kintu tai khan commitment tu strong thakise to. Enika kuri kene last te ekjone hi backslide hoise. Kun backslide hoise 12 mojo te? Iscariot Judas na? Iscariot Judas. Tai tu Ishwar ke bikri kuri dise to, 35 paisa para na. Bhabna kuri sabi to. Ama khan bi khushi na kurise hole, Ishwar laga bacha ase, water baptism loise ami, baba hoise, ama hoise, deacon ase, deaconess ase, ami prayer warrior te ase, prayer house te ase, enika kuri kene, last te enika kuri bole bi, ami hoile bi, apni hoile bi, khushi na kurile enika ase to. Kintu ama khan itya to ami to Ishwar laga bacha hoise enika kuri kene, humble kuri kene, humbling to the lowest form, enika kuri kene manu ke bhal kam kura time te Ishwar para blessing alag alag dibo to. Ishwar kam kura matlab ki ase? Ama khan tu dukh pabo, manu khan tu aram pabo. Itu ase to. Na nohoi? Ama khan tu control kuribo, patient thakibo, kintu manu ke comfort kuri dibole nimite, manu ke khushi kuri dibo. Ami khan jodi thukia hole bi manu ke thun banai dibo. Manu ke bhal kuri dia tu Ishwar kam tu itu ase to. Ami kiman tak bhabna kuri kene Ishwar kam kura ase? Apni kiman tak bhabna kuri kene Ishwar kam kura ase? Ama khan Nagaland for Christ, one of the oldest prayer house in Nagaland. To pastor para koise, iman tak ahile bi 1980s te, 1970s te start kurise, compare kurise hole 50 years, 60 years hoise to. To itya bi church banabo napari kene enika ase, enika kuri kene thakia to koa to, ami mon bhitor te kandi ase. Prarthana kuri ase. Ami dangor kuribo naparibo, choto hole bi moi laga level te ki hisab para modot kuribo paribo, Ishwar rasta khuli dibi. Ami mon bhitor te enika prarthana kura ase de. Itya poisa thaki kena, ho, itu loi kena church banabi kobo napare. Hole bi, cement ek bag laga hole bi, Ishwar rasta khuli dibi. Ami enika prarthana kura ase. Itu bi Ishwar kam ase to. Apni khan bi kote ase aji aha khan? Ishwar logote tu hole bhal wala mangi thakibo. Ishwar ama khan logote mangia time te tu hole dibo napare. Ami alop time bishi loi ase, hole bi aji tu last service ase, time alop bishi lobo. Aro pastor para tai laga place ami ke dise, tuni ami tai laga place loi ase, tuni bile time alop bishi loi lobo. Pastor para bi mon beya napabi. Hoi. Pastor ekjon to ek din te tai laga congregation khan, church members khan ke challenge dia tu ki ase? Ami koi dibo. Tai khan to church nimite bhal kam kura to hoise hole side te jai, control hoi jai. To pastor ek din tai khan ke sob church borta kura jaga te challenge dise. Hoi, Christian manu khan, ama khan prayer and fasting kuribo lage, koise. Keneka hobo koile? Hoi, sob manu prayer and fasting kuribo lage. Hai, itu ekla tu nahobo. Ama khan gana khan practice kuri kene church visit kuribo, alag place te bi jabo. Hai, Christian ase, sob enika jabo. Kuribo to, ama khan laga kam tu itu ase to. Third challenge tu, ama khan laga church tu enika hoise. Ama khan itya tu hat pocket te loi kene, alu iman deep jai kene, dur jai kene, poisa alop bishi ulai kene, church bana time te dibo koisile. Ekjon ekjon ke sai kene, kun bi hala nakura hoise koise. Chokra hole bi apni bi ekta kam kuribo pare. Chokri hole bi apni bi ekta kam kuribo pare. Ama hole bi, baba hole bi ekta kam kuribo pare. Ama khan aji Ishwar nimite ki kuribo paribo? Jai kene Delhi te, China te, Burma te, jai kene Ishwar kam kuribi, itu ekla nohoi. Apni laga kitchen te bi Ishwar kam kuribo paribo. Football khelia time te bi Ishwar kam kuribo paribo. College te ja time te bi Ishwar kam kuribo paribo. Apni ki laga profession field te thakile bi Ishwar kam kuribo paribo. Poisa hi dibi koa laga nohoi. Prarthana bi kuribo pare to. Bhal niyam cholai kene etu para manu para apni ke sai kene Ishwar jani bole etu bi ase to. Ami kisa olop bishi koa ase. Maaf dibi. Ama khan bosti side phale ama khan forefathers, ama khan baba khan laga baba khan ase naki? Kisa koi thakise. Bishi stingy. Stingy tu ki hobo? Khichara. Karjo, ha. Etu Nagamese te. Kanjus, kanjus. Hoi, thank you. Bishi kanjus ase koise. Tai morning fujur te uthi kene gari, piglet na, gari choto ekta loi kene basket te olai kene Kohima te jabo, jai kene bikiri kuribo, aru nimok kini kene wapas ahi jabo, enika koi. Theng para 50, 60 kilometers ase. Ek din tu enika ja time te bishi bhuk lagise koise. To jai kene manu khan sai to kunba tu jai kene puri khai ase koise de. Puri khai ase. Etu time te 10ta ghor bi ase na nai Kohima te, enika koise. To puri kha tu dekhi kene tai bi puri khabole mon. Hole bi ki hisab para kha ase, tai laga pocket te tu poisa philabole mon nai to. Kanjus, kanjus ase so. Stingy na. To jai kene osor te tai laga basket khuli kene nimok tu borta ase koise to. Hai, etu tu puri tu dam kiman ase koise ne. Tinta piece te 4 ana nishina. 4 ana to apni khan etia jane ase na nai, na jane? Hole bi 4 ana na, enika koise koise. To puri nahoi kene sabji tu kiman hobo koise ne, sabji tu free, enika koise koise. To table osor te jai kene puri na dibi, sabji ekla hi duita plate dibi. Ishwar kam kura tu enika ase to. Ami example koa ase. Ishwar lagate tu hoise hole, ami ghor choto ekta banaise, etu choto hoise dangor kuribole nimite blessing dibi. Ami laga bacha khan sob college bahar te jaise, ami bi enika pathabole mon ase, poisa dibi. Ishwar lagate tu hole mangibo, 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 ekta pa piche te ekta pabo, hole bi Ishwar lagate dibi koa time te tu bhabna kuribi to, puri hotel malik tu puri nadi kene sabji dui plate free para tai ke dibo na nai, bhabna kuribi to. Ishwar bi enika hi ase to, ama khan ke. Hai, etu manu tu hoise hole bhal para kam kura ase, ami tar lagate ashirbad dibo, tai laga bacha lagate bi dibo, tai laga bacha laga bacha khan lagate bi ashirbad dibo. Ishwar tu enika hobo to, na nahoi? Ajikali ama khan Naga manu khan ami ekta aru kobole mon ase. Ami Bible College te some 10, 15 years back, 20 years back, Bible College te lecture kuri thakise. To students khan to hoise hole noha bishi paise. To parents khan ke mati kene ekbar fellowship thakise, parents khan ke, baba ama khan ke mati kene. Dear parents khan, apni khan ki nimite apni khan laga bacha ke pathai dise? Etu kile apni khan laga bacha pathai dise etu Bible College te? Kile bacha ke pathai kene theology puribole dise? Ami baba ama khan ke hudia time te kunba to, "Ai, ami laga chokra etu tu kobole te bi sorom ase, hole bi over noha ase o. Moi tu kha tu charibo napare, dawai kha tu charibo napare, ghumabo napara hoise to. Etu nimite tai ke Ishwar kam kuribole enika theology puribole pathai ase." Oh, so sad. I'm so sorry. Ami mon te to hoise hole huni kene bishi mon bikhaise. Kunba baba ama khan ke hudisile, ami laga bacha etu to hoise hole bimar thake to. Ek mohina bi thik gao nathake, gao thik nathake. Etu nimite tai ke theology puribole dise. Ishwar kam kuribole dise. Ami mon te hole hosa bi gandhi ase de. Aru kunba ke hudisile, apni kile apni bacha ke etu theology puribole dise enika hudisile, aya, ami laga bacha etu tu hole nakobi. Study te every year hi fail thakibo. Dull in study, very dull. Ekdom puria side phale napare. Etu nimite theology puribole ja ase no. Ishwar ke tu hole dangor ola, bhal ola khan mangibo. Aru Ishwar logote dia time te, we give our least one. Sobse choto wala, bia wala Ishwar ke dibole mon thake. Ishwar to ami ke ki bhabna kuri thakibo na? Ishwar to apni logote ki bhabna kuri thakibo na? Aji mentality etu change hobo lage de. Western khan to hoise hoile tai khan family te pas jon thakile kuntu brilliant ase, study side phale bhal ase, etu khan ke pathai kene theology puribole diye koi. Ama khan bi etu bhabna kuribo de. Bacha dibo paribole bi, saman dusra dibo parile bi, ki Ishwar logote, what you can give to our Almighty God? Ki dibo pare? Apni sobse morom wala tu Ishwar nimite dibo pare tu ki ase? Gari ekta pali thaki kene itu inika dibo. Itu bi paribo to. Ami ek moina, inika ek moina salary de 50% tu hoile, ami dukh hoile bi inika kuribo. Inika bi kuribo paribo to. Ishwar laga kam kura to. Khali Ishwar logote mangya laga ekla nahoi kene, ama khan laga choto wala hi dia laga nahoi kene, ama khan laga dangor wala, sundur wala, bhal wala dibi na. Dear church, believers khan, aji aha khan, ama khan itu janise hoile jai kena apni la church te bi kobi, neighbor logote bi kobi. Ishwar logote choto ekta kam kurile bi blessing tu naharabo koa ase de, Bible te koi kena ase de. Bountiful blessing tu dibo Ishwar para, enika koa ase de. Itu nimite ama khan Ishwar nimite aji moina service, first moina service, last evening te ami decision ekta loise. Itu to ami, if God's permit my health, I will do something for God's glory. Enika Ishwar para ami laga gao permit kurise hole, ami kiman tak Ishwar nimite bhal kam kuribo paribo, kuribo. Enika bi decision loile bhal ase. Kiman sal itu decision lobo? Ami Saturday evening te ahibo napara hoise. Ami laga bacha aru maiki khan ke pathaise. Bacha khan ke ki janise aji ami ahibo napara hoise koile, bacha ekta to pastor para ekjon muria laga enika koa ase, "Oh, tai ke hi graveyard te rakhi kene aru Ishwar kam kuribo ki ki koa ase," enika koise. Ta ami itu phak mon te ahi jaise. Luke chapter 9, verse 57 to 61. Tate clearly koi kena ase de. Luke chapter 9, verse 57 to 61 te koise, tinta alag manu paise. Ishwar kam kuribole nimite Ishwar para rasta te tai khan ke log pai kene, tai khan ke matise. First wala to Ishwar tai ke namatia age te verse 57, 58 te koise, "Ishwar, ami apuni kot kot jaile bi apuni laga piche piche ahibo, apuni laga kam kuribo," koise. Ishwar para response ki koise? "Ha, Ishwar kam kura tu mamuli nahoi de, bishi control kuri kene enika kuribo lage de. Foxes khan bi hole thaki kene pani giri ahise hole tate jai kene enika rest kuribo pare. Kintu Ishwar to jonom kurile bi tai laga jonom kuria laga jaga bi napai kene ahise de. Tai laga kam kuribo hole mamuli nahoi de," enika koise. Parable koise de. Parable koise etu. Etu modelot ki? Aji tu Lord's program te service lai ase, kali portion tu aru khushi khushi para ja. Revival time ahise hole enika revival karna kuri thakibo, khotom hoa piche te Ishwar tu piche te rakhi kene etu koa. Christmas ahise hole bhal para Christmas mangibo lobo, aru Christmas khotom hoise hole throughout the year nijor family profit nimite, Ishwar nimite time nai. Enika hoi ja koa ase de. First person tu. Second person tu ki koise? "Come and follow me," koise. Ishwar para ahi kena ami laga piche piche ahi kena kam kuribi de koisile. Tai ki koise? "Let me first go and bury my father. Then after I will follow you." Ami ke jai kene ghor te ami laga baba mura tu mati niche te rakhia piche te hi apni ke follow kuribo. Tai laga mon bhabna sob control kuribo para nai to. Itya bi worldly side phale tai laga mon te reserve kura ase to. Tai ki koise, "Let the dead bury themselves." Enika koise na Ishwar para. Muria khan para, muria khan laga body loi kene mati niche te rakhibi koise to. Kinika muria manu khan para aru muria laga body tu mati niche te rakhibo paribo? Just examine. Bhal para bhabna kuribi to. Ami etia toh hoile etu sal toh alop khai kene aru next year te change kuri lobo. Isor para tai khan tu control kuribo napara hoise hoile ki kuribo? Kintu apuni tu ahi kene etia ami ke follow kuri dibi. Tai ke matise to. Na nohoi. Verse 59 te koise de. Aru verse 60 aru 61 te ki koise? Third person logote log korise. Hey, apuni ahi kene ami laga piche piche enika ami laga kam kuribi de koise de. Tai Isor ke ki koise? Ami bi ahibole tu mon ase. Hoile bi, first let me go home and then say a farewell message to my family. And after which I will follow you. Ami ke ghor te jabole, ghor te jai kene baba ama khan, friends khan ke jai kene, "Hey, bye, bye, ami to Isor kam kuribole ase." Enika kobole chance ekta dibi na. Ami etia koa laga chapter te ahi jai ase. Isor logote kam kuribole to, ekta kam kuribole to, dibole to, ekta kuribole to, bhabana to kuri ase, hoile extend kuri kene next month te hobo, next year te hobo, ami laga bacha graduate kura piche te hobo, ami khan laga ghor itu bana piche te hobo, ekta kura piche te, ekta kura piche te, itu koa ase de. Aru last verse te ki koise Isor para? "These people will not fit in the kingdom of God. These people are not fit in the kingdom of God." Itu manu khan tu jai kene Isor laga kingdom te malik kuribo naparibo de, naparibo de koise to. Ami bi tate ase naki aji? Apuni bi tate ase naki aji? Ekbar bhal para bhabna kuribi to. Isor laga kam nimite kun jabo? Enika aji challenge dile kun kobo? Isaiah tu chokra time te, "Who will go?" koile Isaiah tu tai khara kuri kene, "Here am I." Ami yate ase, ami ke pathai dibi. Koise nohoi. Joshua to dusra manu khan para ki kuribole ase, khushi kuribi. Ami aru ami laga family khan to Isor laga side phale hobo, Isor laga kam kuribo, koise nohoi. Lastly, Isor to muri kene heaven te jabole age te, Matthew chapter 28, verse 18 and 20 te ama khan ke ki koise? Disciples khan ke ki koise? Disciples khan to etia to nai hoise to, murise to. To disciples khan to kun ase? Ama khan hoise to etia to. We are representing Isor laga disciples khan. Represent kuri ase to etia. Tai khan tu murise. To ta Isor para tai khan ke ki koise? Just before he ascended into heaven, heaven te ja age te, etia tu Baba para power ami ke dia tu apuni khan sob ke power dia ase de. Jai kene ekjon ekjon nimite bhal kam kuribi. Jai kene Isor kam kuribi. Apuni laga neighbors khan para start kuri kene, na nohoi, Samaritan, Judea, into the uttermost part of the world. Prithibi sob te jai kene, to itu ami first te koa to ahise. Kitchen te thakile bi Isor kam dangor kura ase to. Family te bhal ekta manu to hoile Isor laga nam ucha kurile sob bahar te jaise to. Na nohoi. Jephthah nishina. Jephthah tu Judges puri jaise hoile life of Jephthah itu bhal para jani jabo. Jephthah tu tai laga family khan para tai ke reject kura manu ase de. Hoile bi tai mon tu hoile backslide hoa nai. Moi laga family khan hobi, moi laga manu khan para ami ke reject kurile bi, Ishwar tu ami ke reject kura nai. Ami tu Ishwar nimite bhal kam kuribo pare. Kuri kene mon backslide na kuri kene, mon choto na kuri kene, ja time te Ishwar para tai ke uthai kene dangor manu kuri dise to. To last te tai laga opponent, tai laga charia khan, tai laga reject kura khan, tai ke bisari loise to, bisari jaise to. Ama khan aji tu dukh paise, apuni logote hi kiba moduk lagi ase, sabi. Jephthah tu kun ase? First minute tu Ishwar ke khushi kuria manu ase de tai. First minute pa logote poisa kinika bisaribo, kinika ami laga friend khan ke log kuribo, inika nahoi Jephthah tu. Jephthah tu uthia logote first minute, Ishwar, aji din ami para apni laga budnam kuribole nadibi. Manu ekjon ke bi bia kotha kobole nadibi. Bia kam kuribole na kuribi. First minute Ishwar logote khushi kuri dia. Every time same. Tai kitchen te thakile bi same, hotel te thakile bi same, bahar te thakile bi same, court te thakile bi same, tai laga life tu. Ama khan Christian kunuba tu hoile alag hoi jai to. Kunuba baba ama khan tu mon bia napabi, hoile bi bahar te thakia time te awaz bi iman soft hobo. "Hello, kineka ase family to?" Ghor te ahise hoile, "Hey, itya bi itu khan kora nai, itu khan bi enika." Alag manu thake de. Ami yate thakia manu koa nai. Hoile bi ami alag alag manu jat logote mili kene kam kuri kene, society alag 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 logote mili kene kam kura no. Kunuba baba khan tu bahar te tu iman bhal hobo, bitor te ahise hoile, kitchen te ahise, tiger nishina. Maiki ke bi kotha kuribole bi, hutibole bi bhoi lage. Bacha khan para 5 taka, 10 taka mangibole bi, itu control kuri kene aru back jai. Last te bia rasta te jai. Enika bi ase de. Ama khan aji Jephthah laga character sabi to. First minute Ishwar logote khushi kura, everywhere same tai to. Town te hole bi same, hotel te hole bi same, yate bi Ishwar ase. College te jale bi Ishwar ase. Kam te jale bi Ishwar ase. Kheti te jale bi Ishwar ase. Ami ekla hole bi Ishwar ase. Ami friend logote thakile bi Ishwar ase. Enika bhabna kura manu ekta. Aru tai laga character ekta bishi khushi pa, Jephthah laga character ekta. He makes his enemies into his best friend. Sabi, tai laga dusmon, Jephthah la girai dibole mon thakia, Jephthah ke murai dibole mon thakia, Jephthah logote yate tu side te bia tai laga kotha kuri kineka girai dibo, itu khan logote mili kene best friend banai loise koise Jephthah to. Wonderful. Ishwar kam kura tu enika hobo lage to, na nohoi? Every time ready to do good things. Every time. Mon khushi cha time te, thakia time te hi nohoi. Mon khushi thakia time te ahi kene church te ahibo, nahole nahibo, enika nohoi. Every time ready to do good things for the people. Sabi to, Jephthah. Ama khan aji Jephthah laga character sabi to, dear church. Ama khan Ishwar logote ki kuri dibo paribo aji? Prarthana para Ishwar laga kam kuribo ami. Ami laga kam te faithful thaki kene Ishwar kam kuribo. Ami chokra ase, shadi nakura tak to sida sidi faithful thaki kene Ishwar laga kam kuribo. Ami itya chukri ase, shadi nakura tak to hoise hole boyfriend affair itate najai kene Ishwar kam kuribo. Itu to hole Ishwar kam kura ase to. Apni bhal kam, apni to jai kene kotha enika ami nishina pulpit te jai kene Ishwar kotha enika nakoile bi apni character para, manu para sai kene Ishwar jani ja ase to. Itu nimite apni laga life, apni laga character te Ishwar kam kuribo pare ase to. Aji prarthana kuri kene Ishwar para ama khan sob ke dangor manu banai kene tai laga kam tu effective kuribole nimite prarthana kuribo de. May the good Lord bless all of us. Praise the Lord. Sir pra eman bhal bhal kotha ani di kene eman Christian la life kina hobo lage bhal pra moikhan ke bujai dishe. Huna ekla para nahoi, hoile bi moikhan palan kuri kene Isor la rajyo karne kam kuri ne jabo lage koine etu akha rakhi di ase. Moikhan itya last pratna kuri ne huna nishina apni ki lobo parishe, etu loi kene Isor ke dhanyabad di ne moikhan pratna kuribo. Last te moikhan sir logote last amen kuri ne moikhan chuti hoi ja kuribo de. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Baba, apni ke dhanyabad, apni ke sob apni ke di ase. Aji apni para moikhan ke bhal, bhal, bhal ani kene moikhan ke apni ke aro dhanya kuribo parishe, apni la kotha hunibo parishe. Dunia ekla para nahoi. Living God, we thank you so much for your presence in our midst this very evening. I want to say thank you for your protection towards each one of us. I want to say thank you for your presence in our midst. I want to say thank you for everything which you have done toward us. We are going to live only short period of time, Lord Jesus, years. Help us, bless us so that what we can do, Lord Jesus, help us so that we may able to do for your glory. Oh Lord Jesus, Ishwar, ama khan tu prithibi te thakia time te bishi deri thakibo bhabna kure, hoile bi bishi deri thakibole nahoi. Khata sal thakia time te ama khan para ki kuri dibo paribo, ama khan ke kotha kuri dibi de aji. Kiman jon yate prayer, Nagaland for Christ Prayer House te ahi kene service attend kurise, apni laga kotha hunibo parise. Itu laga jaga naja age te apni laga ashirbad ekjon ekjon logote dibi de. Ama khan para apni laga ashirbad loi kene family te jabi de. Alag alag family te jai kene apni laga nam ucha kuri dibi de. Itu Nagaland for Christ prayer te kiman jon life sacrifice kuri kene, life di kene Ishwar nimite kam kura ase. Apni laga blessing dibi de, apni laga takot dibi de. Grant your wisdom from above, Lord Jesus. Inika kuri kene apni laga wisdom cholai kene manu ke kotha kura time te manu laga mon budli kuribo para, manu nimite prarthana kura time te manu laga bimar tu bhal hobo para laga takot dibi de. Aji kiman jon yate ahise, ama khan sob ke ashirbad dibi de. Inika kuri kene ama khan alag alag jaga te jabo. Apni laga protection para ama khan sob loi kene sob jaga te ponchai dibi de. Ishwar laga nam para prarthana kuri dia ase. Amen. Praise.